Ӏилламнашкахь малх кхетча дийла лохийш. Ца веш, дог эккхаш, дагах катоьхна, хийла цӀий Ӏенийна дайша, цхьанза тӀехь накха а сецош, хьан, сасий, нохчо ца дайа, бахна уьш Ӏожалла эцна. Дахаран гӀиллакхан кхерча, оьздангаллаш олучу метта, гӀиллакхан собарца кечъеш, нохчийн мотт кхетар нах кхетта. Нохчийн мотт хьан дош а олуш, хийла тур духкара даьккхи, мурдаша даш ца дош кхоллуш, маршонан паргӀато яккха. Баркалла, Аха. Байташ хилла ца Ӏа вай нохчийн маттах лаьцна. Дуккха а кицнаш, иллеш, эшарш, дийцарш ду. Царех шайна хууш дерш цхьадерш аша а дуьйцу, ткъа хӀинца ас яздинчун маьӀна де вай. Хьан доьшур дара аша? Дуьххьара дерг. Гапаева, ахь деша. Мотт айхьа баллалц деган къайле евзина яц. Цуьнан маьӀна хьан дийцара аша? Абубакарова, маьӀна де цуьнан. Хьан даг чохь дерг ахь дӀааллалц, хьан дег хьалаца маттаца дӀаолуш ду боху. ШолгӀа кица, Гайрбекова, ахь деша. Мотт мерза хилча, накъостий ца эшна. Цуьнан маьӀна хьан дийцара? Вацуева, ахь деша цуьнан маьӀна. Мотт мерза хилча, накъостий ца эшна боху, и накъост оьшуш вац боху дац. Массане царна дов даьлча, царна мотт мерза бийца хилча, накъост даггуш вац боху. Массо а меттахь мотт хаза леба беза, хаза дийца деза боху. Дукха дуй? Меттан сий дойуш волчу стаг къоман сий дойу. Цуьнан маьӀна муха хеташ, хьан дийцара аша цуьнан маьӀна? Яхьъя, иза. Шен меттан сий дойтуш волчо, шен мотт сийсаз бечо, шен къам сийсаз бечо. Нийса ду иза. Шен меттан, къоман сий дан деза боху гуттар а бахара иза. ХӀинца шуна хаьий нохчийн маттах лаьцна кицнаш, хьан дуьйцур дара аша? Эдил-Султан, деша хьан дуьйцур. Йийца де, Мухьаммад чу веанчара, вай жима хьалхо шу Ши далахь тоьхначу хенаца кхана, доьху хьоь кхоьллинарг, и де сан бӀаьрга ца гайта, кхачийта муха гуламан сан дегӀа сакъасто тагӀа. Дахарехь кхиъна со сайга волчу масех мотт Ӏамо, нехь санна оьрсийниг хилла сан бераллин ага. Сийлахь бу массо а, яц цхьана а маттаца гамо, амма сайн нохчийн мотт гуш ю дуьнено а лара. Хамизаров Зовбек, «Нохчийн мотт». Дуьненан доггах кхетта. Позиция. Кхин хьан юьйцур яра аша? Дадаева Ахьмадса. Кибиев Мусбек, «Нохчийн мотт». Кхераме дац суна мехаш, къизачу зуламан ор а, нохчийн мотт соьца мел беха, онда бу сан лаьттахь орам. Генарчу шахьаршкахь шелло, ца хезаш вай меттан аьзнаш, даймахка хьоьгуш ца гӀелло, хийрачу махо веш аьшнаш. ТӀевогӀург соьгахь дац, дац соьгахь деши, ду соьгахь дайх дисна дешнаш, нохчийн мотт таханалц бехна. ДӀаэца, ма байта доьза, Ӏалашбе сий де вайн меттан, нохчийн мотт мел беха хьоьца, чӀир хир бу дайн корехь летта. Кхин хьан юьйцур яра аша? Ницкъ. Ваккхарх со кхолламо цу вордал дехьа, хиларх со мел генахь, цу пана махкахь, халоно мел вара со, бакъ харц а чеха, оьздалла ларйийр ю сайн ненан маттахь. Сан нохчийн маттахь ду шовданан илли, бохь лекхачу ламанийн баьццара дари, хийлачу турбална ахьа тӀе тилли, къонаха бийца и тоьлларг а лари. Ненан мотт хьо ю сан марзо ницкъ гӀора, муьлхха а дозалла до ас хьан цӀарца, халонна хьалха ца хӀотта гора, Ӏамий ахь баркалла буьйцу сий дарца. ХӀинца кхин хьан юьйцур яра аша? Байрабекова Ахьижа. Ахматов Муса, «Нохчийн мотт». Ас лору дуьнен чохь мел долу меттанаш, нохчийн мотт гуттар а сан оьзда дозалла. Хьожанийн цамгаро дӀалаьцна метта Ӏаш, цу маттахь дуьйцу ас нисъетта доьзале. Цу маттахь нанас со дуьххьара хьаьстина, цу маттахь некъан дош дада сан кхайкхина, цу матто уггара гергарчу сан синна, сан генахь цхьа висча, кхо кӀайла айина. Судаипова Вица. Ненан мотт хьуна тӀе туьйжурца хьоьчу бахамаш балхош, хьоьчу доггах гӀиттош, ловш иниш буьрса денош, хьоьца ду суна мел везарг, вин мотт лаьцна сан хаттар, хьоьца ду сан велар, валар, даха сан болу. Судаипов, ахь дика Ӏамийнарг, кхин а тахана цхьа кӀезиг эхь хӀиттина сан, вайн юьйцуш гӀийла вайци. Муцаев Ахьиса. Вай эхь бехк, вай сийлахь бехкаш, вай яхь, вай оьзда мотт, ларбеллехь ларлур ма-хиллара, вай синош, вай нохчийн мохк. Цундела ца хьехош хилар, юкъаэккхий массо а дӀахӀотта, Ӏалашдан вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏалашбан вай нохчийн мотт. Массо а мотт Ӏамо беза стаг, делахь шен ненан мотт дӀа а тесна, Ӏамо безаш бац цхьа а мотт. Уггар а хьалха шен ненан мотт бийца беза. Шен ненан мотт ца хууш волу стаг лай ларамехь ву аьлла хета-кх суна иштта. Иштта цу тӀехь цхьа масал дало лаьара суна. Автобус тӀехь схьайогӀуш хилча шина йоӀа вовшашна дина къамел. Дуьйцур ду-кх вайн дешархоша. Зареточка, ты мою сумочку берила? Фу, дурочка, не берила, а возьмила. Муха хийти шуна цара оьрсийн мотт буьйцуш? Хаза буьйцарий цара? Ала, Абубакар. Нийса ца буьйцура, гӀалаташ долуш буьйцура. Аха. Шайн ненан маттахь аьлча, атта хир дарий царна иза? Гайрабекова, ала, шайн ненан маттахь аьлча, муха хир дара цара? Цара шайн ненан цӀен ненан мотт бийцина аьлча, церан дика нислур дара, хаза бийцар. Аха. Иштта кхин цхьаъ кийсак гойтур ю, сценка гойтур ю вай дешархоша вайн. Вай заман нохчийн мотт эр ду-кх вай цунах. Ма, дукха хазна ахь соьца даттор, прости ахь тарлахь. Какой ты жестокий! Со хьоьга пхьуьйш примерно сан 16 сол дийна ю, а ты как 30 соьца даттаешь, это не первый раз, хьуна дийш ду. Ну что ты, со тӀаьхьа со къера ву, елла хилахь, хьо грустная, чу да, я прям с ума схожу. Ну ладно, чтоб это тӀаьхьа хилча. И, кстати, тахана праздник ду. Ой, чуть не забыла, хьо декъал хила, тахана девзина шо долуш ду. Баркалла, хьо а хила декъал, хӀара вечер шатайпа прекрасный ю. Сан даг чохь радость ловзу. Понятно, хьо мила, хьо соьца ю. Мне тоже порой кажется иштта, ты рядом, а значит, со оьцу ю. ХӀара нос со седанах дагаю, со суна схьахьоьхург твой образ ду. Эх, был бы я поэтом, Есенин Ӏагош стих писать ду. Талант яц сан, хӀун дийр ду, кино йигур ю аса. ХӀай сан йиш, ваша нохчо, шегахь жимма а яхь йолчо, вай нохчийн мотт Ӏалашбайша, тӀаьхьенна кӀел ког ца туьйсуш, ненан санна сий а дайша, цуьнан бӀаьстане ца Ӏуьйсуш, шен берах дог ца луш, цхьа а нана хир ма яц, ненан мотт Ӏалаш ца бийриг, шен къомах дог луш вац, къомах дог луш воцург, шен къомаца орам боцург. Ненан боцург мотт ца хилча, мотт боцуш нана ца хилча, нана, мотт боху дешнаш вовшашца тӀуьйралуш хилча, цхьа маьӀна а церан хилча, ненан маттах кхаьрдаш, лоьхуш, цуьнца доцу сакхташ воьлуш, хийрачарех хеташ нана, айхьа мотт бо моьттуш сийсаза, ахь сий дойъург яц ткъа нана, ненан маттахь дешнаш аьлча, къена дош багара даьлча, билгал ца яшар ахь, беламца гойтуш хилча, цуьнан тӀаьхье мел ирча ю, ойла ехьа, йиш нохчо, хӀун мотт Ӏамор бу ахь кхана, берашна хьайн хилча нана? Баркалла, дукха хазийца. ХӀинца юьхьанцарчу классера шиъ кӀант веана вайн тахана уроке. Ненан маттах лаьцна хаза байташ Ӏамийна. Цаьрга ладугӀу лаьа суна шу. Хьабо, хаза. Эгна вай дай, эгна уьш валлихьа, маршоне дог дохуш хай. Вай тахна уьш бицбахь, дицдийр ду тӀаьхьено вай. Вайн оьзда яхь йолуш, хиллачу дай тӀаьхье яй. Ма бицбе нохчийн мотт, ненан мотт чӀагӀбалуш а тайпа чам, харц ойла юьйцуш ма бен шайн нахана гам. Оьшург халкъана олу хазарна санна тӀам. Вай Ӏалаш и ца бахь, тӀаьхьенна хир бу цатам. Нана йоцчу доьзаллах тарло мотт вайн къам. Муха хета шуна цара дийцина байташ, стихотворенеш? ХӀинца вай нохчийн мотт шуна мел кӀорге хаьа. Хьовсий вай. Ас шуна «Даймохк» бохуш долчу дашна тӀехь ладогӀалур ду. Шайн тетрадеш тӀехь дӀа а язде, оцу дашах керла дешнаш кхоллийша. Юкъера аьлла. Цхьа минот хан ло ас шуна. Хьалха даьлла, куьг айдийр ду аша. Багахь дийцина, тетрадеш тӀе яздина вай арадовла, цуьнах кхачо хуьлуш яц, вай и кхидӀа а лелош ца хилча. Урок чекхйолуш суна кхайкхо лаьа, шуна цӀахь бан болх лур бу ас цкъа хьалха. Тахана вай урокехь ца йийцина йолу муьлхха а нохчийн ненан маттах лаьцна байт оьшур ю аша, байт Ӏамор ю аша. ХӀинца вай яздина долчу «Даймохк» бохуш долчу оцу дашна тӀехь предложени хьакхалур яра аша керла. Вацуева. Ма хаза ду сан даймохк. Ма хаза ду сан, дукха хаза предложени. Кхин цхьаммо хьакхалур яра аша? Сан ехашал сан даймохк. Муха? Сан ехашал сан даймохк. Чекхъяккха предложени. Массарел хаза бу аьлла тӀетоьхна предложени хир яра? Сан ехашал сан даймохк массарел хаза бу. Бакъахь хир ду ахьа. Анди, ахьа яьхьа вай мотт вай. Шаьш олуш дерг чӀогӀа а, мотт хир чохь болчарна хаза а хозуьйтуш. Эдил Султанов, ахьа яьхьа. Шен ден а, ненан а санна сий дан деза даима. Датаева, ахьа яьхьа. Сан еш волу сан даймохк хаза а бу, маза а, мерза. Кицан дешнаш юкъа а далош ялий, дика хир ду иза. ХӀинца вай урок дӀаерзале, суна шуна тахана урокехь дӀа а лацарна, оценкаш кхайкхо лаьа. Аса кечам бина даьхкина болу бераша а тахана цхьа жимма эхь хетарш йийци, цундела хӀума а дац урокехь, аша уьш дика юьйцур ю аьлла, тешна ю со. Тахана урокехь дӀа а лацар Дадаевна 5 ду, Ӏандина 5 ду. Ӏандис йийца чӀогӀа хаза йийцира, делахь чекх вогӀучу хенахь цхьа жимма эхь хетта, меллаша жимма цо. Эдил Султанова, хьуна 5 ду, Гайрабекова, хьуна 5 ду, ду. Сугаипов, ахь жимма леларо эр дац вай цунах, делахь эхь хеташ йийцира ахь тахана, хьуна 5 дуьллур ду ас. Эдил Султановна 5 дуьллур ду, Магомадова, хьуна 5 дуьллур ду. Хьайн ненан маттахь дозалла до ас хьох, даггара и безахь, ас хастам бу хьуна, цунах ма хир лолахь, доттагӀа варийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь, буй халахь, цунах ма хир лолахь, доттагӀа варийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь, буй халахь. Хьо безаш волчунна пондара аз ду хьо, хьайца уьйр йоцчунна гихь беза мохь бу хьо, хьо хууш волчунна жовхӀарий хӀонс ю хьо, хьайца шовкъ йолчунна чам тайна стом бу хьо, хьо хууш волчунна жовхӀарий хӀонс ю хьо, хьайца шовкъ йолчунна чам тайна стом бу хьо. Хьо ца безаш волчо шен нана лорур яц, ненан сий ца дечо мехкан сий лардийр дац, ненан мотт ца хаар шен кхерч ца ларар ду, кхерчан да ца хилар маьттаза вахар ду, ненан мотт ца хаар шен кхерч ца ларар ду, кхерчан да ца хилар маьттаза вахар ду. Хьайн ненан маттахь дозалла до ас хьох, даггара и безахь, ас хастам бу хьуна, цунах ма хир лолахь, доттагӀа варийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь, буй халахь, цунах ма хир лолахь, доттагӀа варийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь, буй халахь, цунах ма хир лолахь, доттагӀа варийлахь, ненан мотт хьайн бацахь, байлахь, буй халахь. Ахьмад, хьо ма йоьхна йолуш, машина Ӏаян чуьра. нана. Шайна Ӏаш. Сиха яьнна. Лардан. Имам, ладогӀал со хӀун боху. Шайн хьашташ лардан. Хьашташ. Лардан. ТӀаме. Йохку. Ма, дукха занятие хан дош ду цига? Дика хьажал, Имам, ешал хьай. Шайн хьашташ лардан, тӀаме йохку. Муьлха хир дара? Дар. Дукхазза кхочуш хилар гойтуш долу дош муьлха хир дара? Йохку. Йохку, нийса. Йохку. ХӀинца охьахӀитталаш ма, мичахь. Менаш хьалха. Татин шу тасихь долна дериш. Вай массарна адамаш, нах са догӀуш, нах пайда луш ерг хӀун ю, хаьий шуна, Имам, Имам, хӀун ю? Латта. Латта. ХӀинца оцу латте мелла а кӀор хаза шайн дегӀан ницкъ хӀокхуьнга хьаэца йиш ю. Налха хӀун? Налха аьлла. Налха аьлла Ӏадитина ахь. Кийса? Бат, басар, седа, къилба, хьера, де. Де. Уггар дукха дешнаш субрисни улдина. ХӀинца ас шуна карийрий ас аьлла долу дош? Карийрий. Имам, карийрий, муьлха дош дара? Малар. Малар, нийса боху. Стаг дастам воккхуш верг, сийсаз воккхуш верг малар ву. И стаг мелча, мел ирча хуьлу иза. Шена а пайдехь вац иза, чохь болчарна а пайдехь вац иза. Дастам валар ву, я велча хир вац иза. Доьзална эхь хета иштта хилча. Мала дезий тӀаккха? Молуш хила везий? Ца веза. Малар уггар эхье а, Дала хьарам дина а хӀума ду вайна, бусулба нахана. Кхин кхечу къоман валахь хаза дац и молуш хилар. Шуна карийрий ас алар, Аша? Нана. Нана карийра боху. Массарна дуьнен тӀехь мел долчохь оьшуш дерг Делан лозам я ма ю нана. Кхин а дош хьовсийша, кхин а хӀун хир дара? Массарна а езаш, оьшуш ерг нана ю. Кхин ца хиъна шуна, кхин а дара шуна. А шуна хӀун карий? Бала я? Вайн гер, бала гер баьхча дика ду. Амма ас цигахь шуна тӀе хӀун дуй те аьлла шуна делли иза ун аьлла дош. Цу юкъахь нисло шуна. ХӀун ю ун? Хезний шуна у даьржа олуш? Цамгар. Цамгар. Цхьана кхечу вукхунна дӀаяьржа цамгар шу ун олу цунах. Хьалха дуккха а урамашкахь, ярташкахь дукха нах хала хуьлуш деш хилла ун даьржина олу. Цунна цамгар, вон цамгар ду иза. Ун даьржина, ун кхетта боху. Цамгар массарна а адамашна а, массо а хӀуманна гена яккхар дина иза. Дика хаза бохуш ди. ХӀинца аша хаарш дуьйр ду-кх вай кроссворде, хьаьвсийна. И массара а уьнах кхуза хьахьовса, охьанехьа шуна къаьсташ дацахь, бераш ловзориг. Охьанехьа хьалхарниг ю боху бераш ловзориг. ХӀун ю иза? ХӀун хир ю иза? Ала, Табар. Бург ю. Бург ца нисделлехьа. ХӀун хила хир ю те бераш ловзориг? А? Хаьий, ала, Сури. Тайниг. Тайниг, хьовсал. Тайниг нисделли, нийса ю Сурис. ШолгӀа, хи кхоьхьуш хилларг боху шуна, хи кхоьхьуш хилларг. ХӀун ю те хи кхоьхьуш? Ала. Фляга. Фляга, фляга хӀинца а лелайо вай хи кранаш, хи догӀуш яцахь. Йолх вай. Хилларг аьлча, хи кхоьхьуш хилларг аьлла хилчи, хӀун хила хир ю те иза? Хьалха хила хила тарло, и тӀаккха иман хӀун хила хир ю? Удал. Удал, вайн нийса боху, нислой хьовса вай. Удал нисделли, хӀинца кхолу хӀурхнехьа ахьар йинарг. Цунна цамгар, вон цамгар ду иза. Ун даьржина, ун кхетта боху. Цамгар массарна а Адамашна массо а хӀуманна генахь хаза иллаш иза. Дика хаза болх би. ХӀинца аша хаарш дуьйр ду-кх вай кроссворде хьаьвсий. И массара а уьнах кхуза хьахьовса, охьанехьа шуна къаьсташ дацахь, бераш ловзориг. Охьанехьа хьалхарниг ю бах, бераш ловзориг. ХӀун ю иза? ХӀун хир ю иза? Ала, давай. Бург ю, бург, да, са нисделлехь а. ХӀун хила хир ю те бераш ловзориг? А? Хаьий, ала суна. Тайниг, хьовсал. Тайниг, нисделли, нисъелли суьлхьа. ШолгӀа, хи кхоьхьуш хилларг бах шуна, хи кхоьхьуш хилларг, хӀун ю те хи кхоьхьуш? Ала. Фляга. Фляга, фляга хӀинца а лелайо вай хи кранаш, хи догӀуш яцахь, йоьлху вай. Хилларг аьлча, хи кхоьхьуш хилларг аьлла хилчи, хӀун хила хир ю те иза? Хьалха хила хила тарло и тӀаккха, и ма хӀун хила хир ю? Удал. Удал, вай нийса бах, нислой хьовсалой. Удал нисделли, хӀинца кхоалгӀа пурханехьа ахьарх йинарг, аша яа уьш, делахь вай охьа ца ехкий, гайта аьлча, аша еанера, нохчий кхача гойтур бу аша аьлла. Аша дика гӀуллакх дина, къовсалаш юкъахь дуккха аша деш ду иштта хӀума, тайп-тайпана нохчий даарш а дой. Ахьарх еш йинарг хӀун ю те ахьарх? ХӀун хуьлу те, Исай? Сискал. Сискал. Сискал, нисделли. Ахьарх кхин хӀуманаш хӀун хуьлу, кхин ахьарх еш? Тоьпаш. Тоьпаш, тоьпаш хилар, нийса бах, кхин хӀун хилар? Ахьар галнаш хуьлу, дуккха яанаш хуьлу вай, хьалха и ахьар яанаш хилла дела, вай вара да, дика могушалла йолуш лелаш бехаш хилла дуккха а. Ӏарб бехаш хилла, могушалла дика хуьлуш хилла церан. ХӀинца шолгӀаниг ян вайн хан туьй ца хаьа, кхидӀа кхин ян вайн, туьйш ю. Елахь вай хьо шолгӀаниг гайтал тӀаккха Зубайда. Ош иштта шаьш цхьаьна кроссворд хӀиттош бу хьуна? ДӀахӀоттийна ю. Хьалхара охьанехьа дуьхьалина воккха стеган накъост. ХӀун ю те воккха стеган накъост? Билкъис, хаьий хьуна? Говр. Говр ю бах. Хьажа хьовса вай говр. Говр. Ца нисделли. ХӀун хила хир ю те иза? Маьлхи? Ӏаса. Ӏаса. Нийса ду. ШолгӀа, мостагӀашна дуьхьал вай ечу хенахь къайлаволу меттиг. Къайлаволу меттиг. МостагӀашна дуьхьал вай ечу хенахь къайлаволу меттиг. Линда, ала. Подвал ю бах. Иза кхора хӀокху заманахь хиъна Линдина ма къайланча вала веза. Ца нисделли подвал, ца нисделли, Линда. ХӀун хила хир ду те иза? Чингиз, хьан хаьа? БӀов. БӀов. Хьовсий вай тӀаккха. БӀов. И нисделли Чингисхан, Чингисхан. Пурханехь дуккха а говраш ю кхузахь кхин. Олу, дуккха а говрех хӀун олу те? ХӀун ю те дуккха а говраш? Ала, Аман. Жа. Жа. Жа хьанах олу хаьий шуна? УьстагӀех олу бах хьоьга. Нисделлий хьан цигахь? Жа уьстагӀех олу бах, Маьлхи. Охьа, Маьлхи. И ма хьуна хаьа дуккха а говр хӀун олу? Ала, ала. Рема. Рема олу бах жа, рема. Нисделли. ХӀинца хӀокхахь кхо элп гучудаьлла шу пурханехьа нохчийн хелхархочун духар аьлла. Кхо элп гучудаьлла а долуш ду цигахь. Ала, Тубай. Верта. Верта. Нислой? Нислой. Верта. ХӀинца вайн хан кӀезиг хила там бу, урокехь дика белхаш би, хаза байташ йи, кроссвордаш йи, хаарш дийр вай шу. Нохчийн мотт, хьалхарчу дешнаш дика хууш ду. Дика болх бан Иманна, Путматна, Субрина пхиъ дуьллур ду. Пхиъ дуьллур ду Маликина, Ӏийсана пхиъ дуьллур ду. Аматна, мел дина хир ду. Чингисхана. Авторан дешнаш юьхьехь хилла, уьш дӀадоьлча адам буьйлу, доккхачу кавычкаш юкъахь ма-дарра къамел доладо. Масала, йоӀана-нене элира: ас туьйра дуьйцур ду хьуна. Нагахь санна ма-дарра къамел юьхьехь лаьтташ делахь, муьлха хьаьркаш дохку вай цигахь хьаелла? Зарима. Ма-дарра къамел юьхьехь хилахь, иза кавычкаш юкъахь лоций, цӀий мухӀти лелийра, жин элча авторан дешнаш язйо. Масала, Коллас, кхузахь йитахь со аьлла дийхира Коллас, кхузахь йитахь со боху ма-дарра къамел ду, дийхира Коллас боху авторан. Авторан дешнаш ду, баркалла. И нагахь санна авторан дешнаш ма-дарра къамелан юкъехь делахь, муьлха хьаьркаш даха деза элира вай цигахь? Хьалимат. Авторан дешнаш ма-дарра къамелан юкъехь делахь, ма-дарра къамел дӀадаьлча, запятой, цӀемалх тире юьллий, авторан дешнаш чекхдолча, цӀемалх тире юьллий, кхидӀа предложени чекхдаккха. Масала, сан чохь элира СоӀдас: со дийна мел ву, со хьешан цхьаммо хӀума а дийр дац. ХӀинца нагахь санна ма-дарра къамел авторан дешнашна юкъахь делахь, муьлха хьаьркаш хӀитто деза вай цигахь? Авторан дешнашна юкъахь делахь. Асу? Хьийса. Автор дешнаш юкъахь далахь, автор дешнаш дӀадаьлча ши тӀадам а дилли, кавычкаш юкъахь ма-дарра къамел язйо, предложенега хьаьжжина цунна тӀехьа хьаьрк йилли, тире йилли, кхидӀа автор дешнаш дӀаязйо. КхидӀа автор дешнаш язйо. Дика ду. ХӀинца вай ма хаьара, вай маттах шорта дийца ала а хиларе терра, вай мотт а, делхьана вайн тӀедогӀуш дерг деза де хиларе терра, вай къаьстина урок цунна леррина аьлла делахь а, нохчийн меттан урок елахь, кхузахь гӀиллакхах, оьздангаллех, вай дайшкахь дина лелийна долу гӀиллакхаш, оьздангалла, иза вай дуккха а ду лелош хьадогӀуш гӀиллакхаш. Цунах лаьцна вай дуккха а дийцарш деша а деш, Ӏама а дина, шуна довза а девзина, иза хьанна дагадогӀу шуна хьадуьйцур дара аша, и тайпа дийцар. Масанали. Хьоьга дийца. Уьш берриш цхьана тобанна дӀабоьлхуш бара. Жима, воккха, зударий, божарий, цомгуш даьхна мел верг, иштта воцург. Цхьа сарахь цхьа юккъера сехьа а ваьлла, воккха стаг некъа йисте сагӀа охьахиира. Бисина некъахой тӀебаьхкина, цу некъахоша баьхна боху цу стаге. Хьуна дуьнен чохь дуккха а гинера, хаза а хезнера, хьайн дахаро зеделлачух хьехам бехьа тхуна. Гинарг гучо база дина суна, хезнарг хезчо къа дина суна. Цхьа ойла бен ца кхиъна со кху дуьнен чохь, ма доца дара хьо дахар аьлла, цо хьехам бина царна. Вай цӀера бохкалшехь, цхьаболчара бохбийр бу, бисинчара цӀера бохкалур бу. ЦӀа Ӏамо язъе, хӀун язъе? Дика, хӀун дан дезаш дара цу шадарехь, эр вай? Алайна. Цу шадарехь ма-дарра къамел, лач къамел а дан дош дӀаязъян езаш. Ма-дарра къамел, лач къамел а дан дош дӀаязъян езаш дара. Хьалха предложени дӀайоьшу. Эххар ЯрагӀис элира: аса сан йишас хьер долу гергахь бехке воккхур вац иза. Эххар ЯрагӀис элира: ша шен йишас хьер долу гергахь бехке воккхур вац. Бехке воккхур. Хьалхара, хӀа? Муха иза? ХӀора иза. ШолгӀа предложени йоьшу. Еша дерг. Кулсам эр ду. Кулсам эр ду, хӀун дийр дара? Оха бохбеш яхьа, шайн кехаш тӀехь. Кулсам эр ду, хӀун дийр дара? Хьалхарчу я кхоалгӀачу. Дика ду, кхоалгӀа предложени йоьшу. Вуй? Хьава, еша. Толур ю со, дог тешна. Толур ю со. Толур ю со, дог тешна. Дог тешна. Ша толур ю, дог тешна. Муха юьхье иза, хьалхарниг, кхоалгӀачу юьхье иза. ЙоьалгӀа предложени йоьшу вайн. Еша. Еша, Хьалим. ЙоӀ-нене элира: ас туьйра дуьйцур ду. ЙоӀ-нене элира: ша туьйра дуьйцур ду аьлла. Хьалха юьхь кхоалгӀа. Иза тӀехьалера йоьшу предложени. Еша, Малика. Со наб кхетта яцара, элира Камеца. Со наб кхетта яцара, элира Камеца. Билггал астагӀфируллахӀ ю со. Ша наб кхетта яцара, элира Камеца. Билггал астагӀфируллахӀ ю ша. Билггал астагӀфируллахӀ ю ша. Дика ду, хӀинца вай дӀаяханчу урокехь коьчал яра ма-дарра къамел, лач къамел довзийтар аьлла. ХӀинца ма-дарра къамел муьлхачух олу вай, ма-дарра къамел хьайр. Муьлхачу къамелах олу вай ма-дарра къамел? Кхин цхьа некъ ца хуьйцуш, ма-дарра, кхин цхьа некъ ца хуьйцуш, ма-дарра далаш нехан къамелах ма-дарра къамел олу. Масала, Луиза Заргане элира, со кхана хьоьца школе йогӀур яц. Со кхана хьоьца школе йогӀур. Дика ду. Лач къамел муьлхачунах олу хьаэр дара вай хӀинца? Лач къамел. И ма-дарра къамел, дехьа-сехьа, Кхочушхилла предложени ялахь, кхузахь тӀадам хӀоттабой, акхар дешнийн жимачу элпаца а язйой, юха тире йиллий, ма-дарра къамел юха а доккха элпаца язйо. ТӀаккха кавычкаш еттачул тӀаьхьа тӀадам хӀоттабо цигахь. Акхар дешнашна юкъахь ма-дарра къамел нисделча, акхар дешнаш доккха элпаца дӀа а язйой, тӀехьа ши тӀадам хӀоттабой, ма-дарра къамел доккхачу элпаца язйо, юха юкъахь нислуш далахь. Кавычкаш юкъа а лоций, предложени муьӀӀигӀа хьаьжжина, цигахь йогӀуш йолу хьаьрк къедар ялахь къедар, хаттар ялахь хаттар, дийцаран ялахь, тӀадам хӀоттабой, са хӀоттабо кхузахь, запятой хӀоттийна, жимачу элпаца язйина дешнаш. Жимачу элпаца юха акхар дешнаш дӀаязйо вай. ХӀинца цунна тӀейогӀуш йолу текст хьагойту. Хьалхара предложени. Цигахь тур яц, цигахь болчарна. Сехьа. ДӀаеша, Манан, хьалхара предложени. Жима юхагайта иза. НематӀ Кучаев, суна гӀиллакхе вистхилира ӀиндагӀ, Редитхов Ӏалашъе. ДегӀаш гучуваьлча, цуьнан гӀиллакхе вистхилира Ӏимран аьлча, хьайолу схема хӀоттайо предложени. Акхар дешнаш ду, юха ма-дарра къамел ду. Предложени айдар ю. Аха, шолгӀа предложени. Хьава. ДегӀаш жоп делира диканца вайн гӀиллакхо. Сиха схема хӀоттайо хьайо. ДӀаеша, эс хьан шуьга сиха хьан ца даха дальше. КхидӀа Хьалимат еша. Церан урам буьйцабелла суна-м, элира сан накъосто. Акхар, ма-дарра къамел хьалха ду, акхар дешнаш тӀехьа ду. КхидӀа, Имам. Хьо гергарло хӀаллакьхилла юкъахь, хьалаелира аса иза. Так, хьовсийша, шу гӀалат ду дац хьожуш, бераш шуьга бахшун гӀалат ду дац, терго е. Ма гергарло хилла шун юкъахь аьлча, предложени айдар хилча, айдар хьаьрк или. Акхар дешнаш. Зубайр. Тхьовра догӀу церан цӀа, кхаьчнера цо. Цкъа хӀума дагадогӀу церан цӀа кхаьчнера цо аьлча, гӀалат дисна. Вай цхьанна. Тире. Зелим. ЦӀе кӀеттийна дагадогӀура суна, элира ас, бонах кибар цӀийна. Ога дарий церан? Бонах кибар цӀийна ога дарий церан? ХӀоттаял, сиха хӀоттаял, шу паргӀаташ ду вай. Акхар дешнаш юкъахь ду, ма-дарра къамелан кхочуш хилла предложенеш ю. Кхочуш хилла предложенеш. Кхочуш хилла предложенеш ю аьлча, Зелим. ЦӀе кӀеттийна дагадогӀура суна, элира ас. Хьажал цигахь. Аха. И тӀаьхьара предложени. ТӀаьхьара предложени. Дера дара, элира цо, доккха ков долуш. Ничего, решаем. Дера дара, элира цо, доккха ков долуш. Акхар дешнаш. Автор дешнаш, ма-дарра къамел, юха автор дешнаш. Жим элпаца. Иза хьайола шайн кехаташ яра, книжки яра, бакъо йолу, 49. Ма-дарра къамелехь цацаран хьаьркаш. ЧӀогӀа дӀайоьшу ма. Ма-дарра къамел нийса яздан юкъуьйтуш волехь хаа деза, вай кхузахь юьйцур ю цуьнан нийса яздаран бакъонаш. Юьххьехь автор дешнаш хилахь, царна тӀехь ши тӀадам буьллу, ма-дарра къамел ца хӀуттуш юкъе доккхачу элпаца яздолу. ЙоӀ нене элира: «Ас суьйра дуьйцур ду хьуна». Ма-дарра къамел юьххьехь хилахь, иза ца хӀуттуш юкъехь дӀаяздо. ЦӀоьмалг тире уьйрий жимачу элпаца автор дешнаш яздо. Масала, хӀинца йитахь со, йийхира Толас. Ма-дарра къамел хаттаран я айдаран предложенех хилахь, цӀоьмалг метта цуьнан чаккхенна хаттаран я айдаран хьарф дуьллу, амма цул тӀаьхьа автор дешнаш жимачу элпаца яздо. Масала, баьпкан соӀ дала, хӀинца кӀантана а валал хала, элира Солтас. Автор дешнаш ма-дарра къамелан юккъехь хилахь, иза шина агӀор цӀоьмалгиций, тиреций къастадо. Масала, сан чохь, элира СоӀас, со дийна мел ву, сан хьешан цхьаммо хӀума а дийр дац. Кхочуш хиллачу предложенешна юккъехь автор дешнаш нислахь, автор дешнашна хьалха цӀоьмалг, тире юьллу, хаттар предложени елахь, хаттар хьарф, тире юьллу, ткъа царна тӀехьа тӀадам, тире юьллу, тӀадам тӀехьа йоза доккхачу элпаца долу. Масала, дика ду, элира Хьажа-Мурда, муш беха къамел доцу дика ду. Хьо сан хӀинца шу ца хеташ шу ду цигахь? Бакъонан тӀехь йоьшуш хьуна дика ладоьгӀий массара а? Ца хеташ дерг, шаьш ца хеташ долу хӀума, хӀинца вай классный уьн тӀехьа юха а гойтур ду. Ма-дарра къамел муха язъян еза? Шу кхетта ца кхетта, дика кхетта ца кхетта хьожуш. Мила ву? Цо язъеш шаьхьа, хьан кийса хӀотталур ю вай, ма-дарра къамел. Ишколера цӀа йолу Зульфия, цуьнан дуьхьал Мубарик кхета. Зульфияс цуьнга хотту. Де дика хуьлда, Мубарик, хьо селхана школе ма ца яьхьна? Мубарика жоп ло. Нана, цомгуш хила йиснера со. Йиснера, Дала маршалла дойла цунна, хӀара чӀогӀа хӀума дацара? Элира Зульфияс. Дацара, де деза хила. Жоп делира Мубарика. Массарна. Баркалла. ХӀинца хьалхалдеш, кхузахь вайна кийсак латтийна. Эс кийсакехь ма-дарра къамел муьлхачерниг дара, автор дешнаш муьлхачу аьлла дара. Алхьамдулиллах. Ма-дарра къамел Зульфияс, Мубарикс аьлла дара, автор дешнаш Хьалимас. Автор дешнаш дийцинарг Хьалимат яра. Дика ваха. Ну, только Галя Алсивая. Сухлева. Аша шайн динца дӀаязъе аша, ма-дарра къамел, таблица аьлла. Ма-дарра къамел, то язъеш дӀаязъе шайн. Хьалха язъеш дӀаязъе, уже болдара дӀаязъе. Сиха шайн, то язъеш шайн хьал боху шайн тетрадь. Сиха, сиха. Сулайманов Ахьмада аьлла: къам дозург къонах вац, шен беца къонахий дозург къам дац. Сулайманов Ахьмада аьлла, автор дешнаш ду: къам дозург къонах вац, шен беца къонахий дозург къам дац, ма-дарра къамел ду. Хьо-сан иза гӀалат дуй? Сулайманов Ахьмада аьлла: къам доцург къонах вац, шен бийца къонахий боцург къам дац аьлла. Хьайн цигахь оьшуш йолчуьнгахь я эций цуьнца хьехоте, а гӀалат нисде. Бийца къонахий боцург. Баркалла баха. ХӀинца язъян ю. Мисал, цо язъеш шен хьалхара олуш шен. Кхузахь. Дика ду, элира Хьажмурда, муш беха къамел доцу дика ду. Дика ду, ма-дарра къамел ду, элира Хьажмурда, автор дешнаш ду. Муш беха къамел доцу дика ду, ма-дарра къамел ду. Кхочуш долчу предложенеш юкъа автор дешнаш нисла, автор дешнаш хьалха. Хьажал кхузахь, жимма чӀогӀа ала царна. Кхочуш хиллачу предложенешна юкъа автор дешнаш нисла, автор дешнаш хьалха цӀоьмах тире юьллий, автор дешнаш тӀехьа тӀадам тире юьллий, кхидӀа долу йоза доккха чӀогӀа язду. Баркалла баха. ХӀинца вай тахана девза тӀечӀагӀдеш вай кхузахь. ХӀун девзий вайн таханлерчу урокехь? Ма-дарра къамел, лач къамел, долу хьалха урокехь хилла, таханлерчу вай коьртачу дера ма-даррачу къамелехь сацаран хьаьркаш. Нохча хӀун тайпа хьаьркаш вай хӀинца тахана, ДӀадешан, Зубайр, хьалха. Шаьлта чуьра ду, мотт ду. Дика ду. Цо юха иза шуна цӀа хьийзар ю вай. Даш хан ца тоьа вай ду, паргӀат дела долуш юха хан безнисар. ЦӀа хӀинца вай урокан жамӀ эр ду вай кхузахь. Дийцинарг аьлла, дика болх, Зульфияс дика болх бира. Зульфияна пхиъ ду, Хананас дика болх бира, цунна пхиъ, Хьалиматина, Таски бехан болх бира, Петматина пхиъ ду, Турпалина биъ ду, гӀалат даьккхира. ГӀалат даьккхира, оьттехь Зелимхан дийцара хаза дийцам, Умаин цӀа, ой, оценкан. Иман пхиъ ду. Рахьман диъ ду. ЦӀа боху, цӀа боху. 60 бакъо ю шун, дӀаязйо. 60 бакъо. Ма-дарра къамел лач къамеле язйо. Ма-дарра къамел. Лач къамеле язйора, иза кхузахь лач къамеле язйош, хьосал вай хьалха кӀезиг вай ца дийцинехь, цунах юкъа йохуш алсам дуьйцур ду вай ма-дарра къамел лач къамеле язйора. Цундела кхузахь хьовса дезар ду шу, ма-дарра къамел лач къамеле доьрзучу хенахь муьлха юьхь муьлххачуьнга йоьрзу. Хьалхара юьхь кхоалгӀачуьнга хьалхара юьхье йоьрзу, шолгӀа юьхь хьалхарчий, шолгӀачий кхоалгӀачуьнга йоьрзу. КхоалгӀа юьхь а хийца а ца луш хӀума цигахь. ТӀаккха гӀалат доцуш бохбалар бу шуьга, дӀаязде шуьга. Иштта. 70. 40. 135. 186-гӀий, 88-гӀий хьакхайкхи. ДӀаязйина массара? Оценкаш. Так, оценкаш яккха хан яц вайн. Хьала оцу вай хьешка Ӏадика йина. Хьешка Ӏадика йина. Зубайр, хӀара цхьа минута, догӀу йист хила иза варий.